тастал. Мен. Оны түстеп отыр. Алдыр. Мына балықтар сай. Мына қараңдар, жігіттер. Шуғаның ішінен. Сазан. Рамовый сазан. Әңгімелерің бар ма міне? Тере. Мына қара ішіне пустой. Паражняк. Паражняк. Міне. Көрдіңдер ма? Көріп аңдар. Міне. Аяғы паражняк. Міне. Мынау жатқан ғой ішінде. Ішінде мынау жатқан жана. Уха бар ғой, уха бар. Міне желбезегін өзің көріңдер. Қандай болады? Балық ертең күндіз қуырып жейміз, бүгін уха енді.